Hei, Olli on siin ja nagu me mäletame, siis kui ma auto ostsin, siis see ratas on niisugune, et tal jääb pidur peale. Nii et täna võtame lahti selle piduri, vaatame, mis tal täpsemalt peale jääb, kas tavapidur või käsipidur ja vaatame äkki selle kordana. No nii, nagu näha, mul on auto juba ilusti üles tõstetud. Selleks, et tõsta autot piisavalt kõrgele, siis ma pidin tongrauale veel ühe puki vahele panema, sest et minu tongraud ei tõstnud seda maast piisavalt kõrgele. Ning seal Stabika kinnituse juures on siis minu pukk. Selleks, et auto alla ei kukuks, kui ratas all on, toi, ja mul ei ole seda kuskile paremasse kohta panna, vähemalt ma kohe praegu ei suutnud mõelda, kuhu võiks panna. Aga hakkame pihta. No näe, minu esimene auto, millel on tikkpoldid all. Muidugi mul oli Subaru ka, mille ma kujutan ette, et võisid olla tikkpoldid, aga minu käes need rattad seal auto küljest maha ei käinud. Nii et ma ei ole kindel, see on esimene auto, millel tikkpoldid on, mida mina näen. Ning see on esimene auto, millel mul on 2 kolviga support ning sellises stiilis klotsid, et need tulevad maha ilma supportit maha kakkumata, nii et huvitavne. Nüüd ma isegi vaatan, et see support on kinni hoitud ainult supporti paltidega, et siin ei ole isegi seda pidurikelku. Jälle midagi huvitavat. Võtame selle supporti maha ja näikse, mis seal all on. Muidugi ega see liiga ilus juba praegu välja ei näe. Ma ei usu, et pidur peal on. Nüüd on muidugi hea küsimus see, et kuidas ma selle supporti kolvid lahti saan või eemale, sellepärast, et jumal hoia, et vaataks ette, mismoodi need asjad siin kõik käivad ja millele tööriistu ju, et teha. Käes. Opladi, topeltpriduriid. Tõmbara-tõmb-tõmb-tõ. Ega need kässeriklotsid nüüd ka kõige paksemad ei ole, aga praegu suht lõpust ta ikkagi hoiab. Huvitav on nüüd see, et kui me X5 tegime, siis meil oli see keel, millest see tross tõmbas, täpselt nagu siin. Aga siin teisel pool on lihtsalt üks pikk pulk, mitte mingisugune regulaator, mis on päris huvitavne. Üli kõva, selle sain nagu sirgeks, aga ma selle saan.
jõle huvitav on see, et see süsteem nagu ei liuglekski, ma ei leia siit liugtappe. Ainukesed asjad, mis ma välja võtsin, olid siuksed poldid, nii et ma ei tea enam. Väga huvitav. Tuleb hakata uusi juppe tellimast, et see ketas on kohe kindlasti kõver. Noh, nendest klotsidest ka väga enam midagi järgi ei ole. Ja mis see muu mul siin kinni hoiab kui support, nii et jah, siuksed on lood siinpool sood. Asi, mis mind nagu huvitab, on see, et kas see ka siit kuidagi lahti tuleb. Selle võiks ju ennem ära uurida, et kas see tuleb lahti või mitte, kui ma uue supporti tellin. No nii, supporti tellimine ei ole nii lihtne, kui ma arvasin, nii et mis sa arvad? Volvo pakub 36, 38, 40 millimeetrit kolviga siis supportit. Mul on niimoodi, nagu oleks kumm maha roogitud, nagu jah, aga maru roostes on ja kas see on nüüd 40 või see on 38? No nii, minul on tänaseks kõik. Saime teada, et arvatavasti mis see muu olla saab. Käsipiduri ei hoia kinni seda. Ma ei saanud neid supporti kolbe mitte mingist asendist liikuma. Nii et ma tellin omale uue kettad, klotsid ja supporti. Nii et püsiliinil kohe paneme külge. Nii, natukene on aega möödas, uued jupid on kohal ja vaatame siis, mis ma kõik kokku tellisin. Kõigepealt on uus support. Rasmus, kes mulle need kaubad saatis, panustas minusse natuke usku, et mul oleks energiat teha täna. Uued klotsid taha, mõlemale poole pidurivedelikku, et saaks õhutada ikka. Nii, pidurile uued piduriplekid ja need klõpsud või naelad, mis iganes asjad nüüd olema peaks, mis kinni hoiavad neid klotse. Ja siin sees on uued kettad taha. Nüüd kogu selle asja juures kõige õudsam asi on selle piduri vooliku lahti saamine. Piduri voolik ise on nagu okei. Ja ma olen nüüd, kuna juppidega läks paar päeva aega, siis ma olen seda peaaegu igapäevaselt uputanud roostetõrjega, nii et loodame, et see tuleb lahti. Mul on support veel kinni, et mul oleks jõudu seda lahti teha, aga ma loodan, et see tuleb ilusti. Sest et muidu jääb see Volvo veel ise seisma uue pidurivooliku taha. Nii et jah. Selleks on tegelikult eraldi tööriist, millel on natukene rohkem hambaid kui sellel, aga mul ei ole seda, nii et hea. Ja tuligi lahti. Väga hea, väga hea. Korraks juba mõtlesin, et ei tulegi, aga näed, ikka tuli. Võtame siis selle supporti täielikult maha. Ja eelmine kord, kui ma selle lahti võtsin, ma juba eos ei pannud teda liiga ilusti tagasi kokku, sellepärast, et ma teadsin, et siin läheb suuremaks vahetuseks. Nii, võrdleme korraks vana ja uut. Kõrgus on ilusti sama. See on ka sama.
Tundub, et on õige ketas, noh. Põhjus, miks ma selle ketta nii kindlakäeliselt ära vahetan, on see, et ma juba proovisõidul tundsin, et see on kõver. Sellepärast, et niipea kui ma gaasist lahti lasksin, kui ma hiljuti olin pidurdanud, siis käis ja noh, ega see ei näe liiga hea välja ka, nii et on parem, kui on uued jupid küljes. Võrdleme siis ka korra supportit. Support nagu istuks ilusti õigesti oma kohale. Tundub laias laastus nagu samana. Toome selle uue supporti ilusti kohe lähedale. Ning võtame selle pidurivooliku siit vana supporti küljest ära. Muidugi eriti tore on see, et see voolik tegelikult vist... No, tule nüüd ära. Et see voolik vist peaks tegelikult keerlema siin sees, aga see ei keerle, nii et see on ka omaette lahe asi. Võtame sellel uuel supportil selle korgi ka ära. Et võimalikult vähe pidurivedelikku raisata. Jälle tüütuvad niimoodi külge keerutada seda. Aga noh, mis sa hädaga ära teed? See jääb väändu ju. Rõvedalt väändu jääb see. Üldse ei meeldi see fakt, et see siin sees ei keerlena. No nii, seis on siis järgmine, et ma võtsin siit kaamera väliselt, võtsin mingisugune 10-15 korda võtsin seda supportit maha ja üritasin siis panna teisest kohast, pöörasin poolpööret teistpidi, sest et mul jääb nagu reaalselt poole pöörde kaugusele see, aga ei õnnestunud, mitte kuidagi ei hakanud sealt keermesse, ta läheb ainult ühte pidi mul siit ja see on valesti, mis tähendab seda, et me peaks siit kohast selle lahti võtma, aga noh, see on siuke nagu ta on. Nii et praegu jääb põhimõtteliselt niimoodi nagu ta on, lihtsalt paneme siia uued pidurivoolikud ka, sellepärast, et noh, sealt on kõik juba peaaegu ümar ja no ega siingi väga ilus vaatepilt ei ole. Nüüd, kui ma selle auto ostsin, siis omanik ütles, et esimesed pidurivoolikud on vahetatud ja minu arust ma leidsin siit ka ilusti arve, et esimesed pidurivoolikud on vahetatud. Nüüd tuleb siis lõpuks võtta tagumised pidurivoolikud ette, nii et praegu kohe jääb see asi katki, aga senikaua ma võin juba uued kettad klotsid siia külge panna. Ma lihtsalt ei lähe sõitma sellega, sest et ma ei saa nagu. et jaa, teeme siis vähemalt midagigi täna peale selle ühe supporti vahetuse. Nii. Niimoodi lähed siia peale, eks ju. Teeme siis vähemalt selles suhtes korralikult, et kui ma jätan töö pooleli, siis teeme siit korda ilusti niimoodi.
nüüd eks neid klotse oleks pidanud ennem määrima kah, aga nii või naa tuleb mul arvatavasti see support maha võtta või äkki ei tule ka. Oota, teeme siis määrime ikka korralikult ära. Käisin spets ostmas siukest Bosch Superfit rasva või määret, et saaks korralikult teha, kuna igasugune tavott mulle öeldi mingisuguses vanas videos, et ei sobi, kui ma X-il tegin midagi. Nii et paneme sellega. Siukse pisikese törtsu siia. Ja teisele ka. Ma ei ole õigesti. Miks ma ei... Keegi ei ütle midagi videos. Okei, vaatasin mingisugune 10 videot läbi. Lõpuks leidsin vastused lihtsalt tuugalt pähe nendele, nii et proovime. Mitte, et siin väga palju ruumi oleks. Mul ei ole ruumina. Ja raiski ei lähe, Võtame mingi suurema haamrina. No raiski ei lähe ju. Oi, peksa pähe, see läheb õige kujuga. Lähe millegagi või kuskilt pähe peksta raiski. See tuleb välja ju, mida Ega siit on näha, aga kuidas me siit nagu lööma peaks, Ei ole ruumi vedrude vahel, seal on sumps on ees. Ei saa, need ei käi siis seda. Ei ole võimalik. Jumal ei saa. Täiesti kes on teeb siukest asja? On vaja niimoodi. No näed, parim, mis ma suudan välja mõelda. Siuksed tangid. Ma ei tea, surume kokku. Kõik ütlesid, et kuredi ei löö pähe. Ma ei tea, surume kokku. Aga see ei suru kokku, Käi kokku. Mida ma teen siuksega? Küll, milleks on vaja siukest kuredi lollust teha. Mis on viga kuredi liuktappidel või kuredi kinnisel supportil ja kuredi kolvi sisse läheb see kuredi klots, Ja jälle mul ei ole kuskilt millegagi lüüa. Täiesti perses ju. No ei saa, ei käi, See on... Siin ei ole ruumi lüüa, mingi sumps on ees. Kellel üldse sumpsi vaja on? Mingi vedruna. See ma ütlen teile. Võtame siis selle kuradi supporti maha. Paneme laua peal kokku. Ma ei tea, kõik ei või normaalselt autot ehitada. Ei, Volvo on hea lihtne, mida kuradi teha. Ja, pane uued jupid kuradi külge. Lähevad need uued jupid. Osta mingi küll. Ma tahan lihtsalt sõita selle autoga, On vaja mingi kuradi ei, Või siis kurat lihtsalt teha, Või panna kuradi Banjo Boltiga kuradi seda supportit külge. Või kuradi panna klambritega neid kuradi piduriklotsi siia külge,
taha seda uut kuradi ketast ka kohe kurat kõveraks lüüa. Full on idiootne süsteem, noh. Kes see tuleb siuke asja peale? No ei käi. Mine nüüd ehitate siukest, mis ma ei saa laua peal ka kuradi sellega midagi tehtud. Noh, nii. Ei jumala lihtne on kuradi vahetada küll neid piduri klotse, aga ei ole normaalne, noh. Noh, nii. Värd, noh. Ehitada siukest nahku. Noh, nüüd on kuradi korralikult siin. Ja nüüd ei ole ketast peal ju. Noh. No näed, uus ketas, uus support, uued klotsid. Need sai ka siis lõpuks sinna. Ainult, et pidurivoolik on nagu ta on, jah. Kuna siit on nii roostes ja ka sealt väga hea ei ole, siis need tuleb lihtsalt ära vahetada, noh. Seniks aga paneme, uputame rõvedal reliissoliga üle. Ja jätame ta siia seisma seniks, kuni uued voolikud tulevad. No. See lamp, kõik peab nussima. Aru ma ei saa. No. Kuidas ma ei jaksa nüüd 15 tollist? Täiesti siis üritus. No see support on juba vähemalt välimiselt palju paremas seisus. No. Jah, ega ma pole siia külge veel jõudnud. Ja pole siin külje seal käinudki ja siin on ka veits krussis see pidurivoolik, nii et vahetame ära. No. Vähemalt tuleks vahetada. Kõigepealt peaks selle ära võtma. Siis peame siin peal kohe paugutama. Kolvid tuleb ikka normilt tagasi poole liigutada, midagi ei ole teha. No nii, peale rõvedat närvi minemist, sest ma ei tea, kuidas peaks kahe kolviga supporti siis nüüd kolme nii-öelda tagasi sisse lükkama ja internetis ka ei olnud nagu mingisugust korralikku õpetust. Nemad ütlesid, et pane sükest 2 luigekaelaga mutrivõtit, need otsad pane kolvidesse ja need pane vastakuti ja siis vääna. Aga mul ei ole 2 sükest ja ma kasutasin ühte
tavalist number 17 võtit ja tulemus on siukene, et läksid palju rohkem sisse. Nii et laume need piduriklotsid uuesti kokku ja vaatame, kas nüüd mahuvad üle ketta. Mahuna. Ole mitte mingit valikut ka nagu, et see kuidagi mahuks. Jah, kõik on pers. Ma ei hiitsi elada. No nii, piduritega on siukene lugu, et jupid ei ole jõudnud ikka veel kohale ja meil on vaja homme pulma minna, nii et viskame maanad juppidega ühelt poolt tagasi kokku, õhutame teiselt poolt piduri ära ja sõidame ühe pisikese sõidu sellega, kuigi see ei ole väga hea. Ja kuigi siis... see ei ole väga pisik. See on mingi 100+ kilti otsi. Selles suhtes, et siit juhi poolt oli see voolik nii mõna krossis. Selles suhtes, et ma olen 61-ga, ma tõmbas leppe ära ja selles suhtes võtime kuradi rongina. Jah, selles suhtes ma võtan nii mõna selle puksiirkäia kaasa, just in case you know. Ja siis kunagi hiljem vahetame ära selle teise supparti pidurivoolikut, kui need lõpuks ometi kohale jõuavad. Kui hullult sul peale jääb? Siitpoolt jääb peale. Üks kolb töötab, teine ei liigu kuskile poole. Mis siis? Ma pean vastas siis või? Ei, ta ei ole vastas. Näed, see kolb ei liigu. See liigub ilusti. See on see, mis kuradi ei liigu see sisse ega välja. Vasakpoole ei liigu üldse? Autopoolne, jah. Teiselt poolt on uus part. Peaks selle haamliga siia kindel ema kokk. Nagu sellel on see koonus siin on ja see peaks hoidma seda siin sees kinni ja ma ei tohiks saada seda lihtsalt niimoodi määnata liiga lõdvalt seal.
Normal katastroof. Nii et probleem. Oota, las ma mõtlen, et suport on kinni, klotsid on kinni, ketas on vana, klotsid on vanad. Asi vask. Suport on vana. Pilvivolikud on vanad. Kõik on vana. Kõik on vana. Kõik on aastast kilp ja mõkk. Sõber. Valmis juba või? Jah. Kuule, ma ei ole harinud, et ma 20 minutiga midagi ära teeme siin. Teen veel midagi. Mõigi teiselt poolt on vaja õhutada. Kuule, ma tegelikult ei viitsi enam rohkem. Võib-olla oleks kõveri ketas peale, aga vahet ei ole. Savi, sa sõidad sellega natukene. See heli ei jää peale, jah. Beautiful! Tulge pessu kõik. Yeah. Keera siis kaamera enda poole ja reklaami, et kus kohas ja mis see. Siin samas teen. Traatharjaga. Ma ei mäleta mitte kunagi kummal poole lahti enne. Siia poole lahti. No, pompa 3 korda ja hoia. Üks mõnusad peerud. Nii, pompa. Mõnusad peerud. Nii, ma arvan, et on kuradi good enough. Ma tegin siit kõrvalistuja poolt seda värki. Tegin kõik asjad ära. Hakkasin teisele poole minema, lõin kuradi auto üles ratas alt ära ja hakkan supportit maha võtma ja mitte kuskilt ei leia oma kuradi suurt narrat jälle. Paku 3 korda, kuhu ma selle suure narra etsin. Supporti alla. Jah, siia kuradi juhi poole supporti külge etsin. Töötab, Muidugi töötab. Mis te peaks? Sest et mina olin seal kallal, sellepärast ei peaks. Mina olin juures ju. Mitte siis, kui kuradi... Ma sa tõmbad lihtsalt seda tulgi. Veits alla maksimumi piirina. Jah, sükke. Puudu ei tule. Kui sul autos on pudel olemas, siis on hästi. Bluetooth connection success. Ütles mulle autos. Noh, ülikõbb ju. Ülikõbb ju. Tule eriti kõva pilt. Õhk on sees. Kanne. Jah. Väga võimalik. Jah, pedaal vajub alla. Vaata, kas mul lekib kuskilt. Ei saa aru. Miks sa aru ei saa? Ma ei tea, ma ei näe. Millest sa aru ei saa? Ma ei näe. Millest sa aru ei saa, ma küsin? Kas me ei pea ju kõiki pidureid ära õhutama, ainult see üks, mis mul kuradi lahti oli, on ju? Ma eeldaks küll. Teiselt poolt kuradi, see on ainuke pidur, mis lahti käis, noh. Tõmbame see jooste lahti, noh. Läheb pumpama või? Ma võin minna. Kas sa tahad äkki auto tegelikult käima panna või? Mis siis see? Kas paneks auto äkki käima või vahet ei ole või? Jaa, ei panna, mul ei ole vahet. Ma ei tea, kas see muudab midagi. Sul on vähemalt nagu
veel rohkem jõudu taga. Pompa! Ikka oli õhku jah, pompa. Vajuta hoia peal ja vajub alla ikka jah. Pompa! Nii, kas läks paremaks nüüd, kui me tegime või? Ma ütleks küll, jah. Nagu selle viimase pumpamisega just. Ma ütleks küll, jah. Ega tegelikult, kui mul on manuaal, siis ma tegelikult väga palju pidurpedaali ei kasutagi. Mul on see vana, kes alati käiguga pidurdab. Ma ükskord tulin ju meme vänniga Tartust Ringtee Selverist kuradi terve tee koju kordagi pidurpedaali puutunud. It's better to have brakes and not use them than not having brakes and need to use them. No nii, Rasmus Abiga saime siis õhutatud. Nüüd saame rahulikus... Ma tegelikult ei aidanud, ta tegi ise. Jah, keegi just kommentaaris ka mingisugusele, just tükk aega tagasi kommenteeris mingisugusele mu videole, et aga äkki kuradi annaks Rasmuse kätte kaamera ja teeks ise natukene tööd. Tegelikult või? Jah. Ma näin seda kommentaari. Keegi kommenteeris niimoodi, jah. Nii et pole väga, Rasmus ainult pumpas pidurid aitas õhutada, sest et üksinda ma seda ei saa teha. Ja mängis lolli. Ja nüüd me lähme pulma ja siis, kui mul kunagi jupid jõuavad, siis vahetame ära selle teise supporti ja pidurivaalikud. Nii et kui sa seda näha tahad, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile. Kui sul meeldis see video, sa võid sellele kindlasti panna ka ilusti like'i ja alla kommentaariumisse võid sa kirjutada aitäh pumpaja, et Rasmus pumpas. Kirjutage talle, et oma tööriistad kokku korjaks oma kohale paneks. Ma ei leia neid konkse. Arvad, et ma leian või? Tundub, et Pirne ei vaheta. Ok.